Bushu ayirradu Sidaamu Miidiyu Neetworke harunsaanonna daa''ataano, tini Sidaamu Miidiyu Neetworkeeti. Yannate hajo aana ki'newa shiqinsheemmo pirogiraame haa'ne shinqoommo techono. Techono albinte gede lame wosina ki'newa baxxinohunni fayyimmate ogeeyye ikkitewore Ameerikunni haa'ne shinqoommo. Umihu Aschaalo Shugguxehu fayyimmate ogeessa ikkehu xa sayikki digireessi loosannohu Ameerikunni Silver Springetenni. Hattono Dr. Taariku Chicago hospitaalete xa yannate koroonu hikkiminni aana beeqqanni nooha ki'newa tenne hajo aana mashalaqqe aannonke gede haa'ne shinqoommo. Tenne pirogiraame massagatenni ani Tseggaye ki'ne ledo keeshsheemmo. Hattono tekniketenni kaa'lanninke kalaa Habte Yaqoobihu ledonke keeshshanno. Ki'neno tenne pirogiraame woluuddehono sheere assitinanni, affeyorirano affeyokkirano leellishshinanni ledonke goofimarchu geeshsha keeshshitinara ayirrinyunni xa'manni. Ayirraddu wosininke Sidaamu Miidiyu Neetworke assiteyo'ne koyishsha ayirrissine techono yanna'ne uyitine Sidaamu dagara te yannate hajo aana noo'ne mashalaqqe beehate shiqqinohura Sidaamu Miidiyu Neetworke su'minni lowo geeshsha galaxxeemmo. Ninkeno galaxxineemmo. Hawalle keere daggini. Hanni umi hasaawanke kalaa Aschaalunni hananfeemmona. Kalqete deerrinni kuni koroonu dhibbi iillisha noo jaddo xa tenne yannara techo barri geeshsha ma labbannoro harunsaanonkera kisse. Hakkuyi ledo amadisiisse gobbankera beteley Sidaami qoqqowi giddo kuyi ledo amadisiinse assinanni qixxaawo ma labbawo. Kuni xibbu kaiha ikkiro gillesewete deerri assa hasiissawo qixxaawo, mangistete deerrinna hattono akkawaawete deerrinni assa hasiissawo qixxaawo hanni daganke heeshsho gari ledo amadisiisse mashalaqqe ate widoo noota beehattonkera tireemmo. Galaxxeemmo Tsaggish tenne kaayyo afira'yara. Koronu vayrese COVID-19 yete kaonkini እንግዲህ lowo yannaati xa tenne albaanni shinqanni Dr. Taariku ledo marrajja talaawawantoommo. Ikkollana kayinni xaa geeshsha alamete deerrinni lowo jaddo iillishshanno, lowo manni lubbo ba'anni nooti garaho. Lowo qarri iillanni no, ikonoomete almost duuchanti gobba alamete deerrinni cufante nootaati leellishshaahu. Konne qarra iillishshanno giddo yaa mannu lubbo jawunni mannu lubbo ba'anni nootanna vayrese lexxite hadhanni noota kuneetu leellishawo. Konne la'neemmo woyte alamete deerrinni kalqete deerrinni la'nanni woyte lowo manni wode 2 miliyoone 901 kumi 152 lewu manni xa mitte saate geeshsha albaanni noo marraji geeshsha amadammo gede leellishawo. Kunni manni giddo lubbosi hooginohu 121 kumi 610 manni alamete deerrinni kuni koronu vayrese Wuhaani yinanniwa Chayinaho ka'u gedensaanni manni lowo manni hooginotaati lubbosi hooginota leellishshawo reyinota. Shoole gobba la'nummoro xa alamete deerrinni tini vayrese lexxite hadhanni noonna jawa qarra iillishshanni no. Yine la'nummoro umi deerra Ameeriku amadde no. Ingidihi Ameeriku tini vayrese jawa gobba buxicho dureessa dite baalankanni amaddete. Ameerikuti tekinoloojetennino hikkiminnu taqaamennino seetappetennino የተሻለ advanced ቴክኖሎጂ ጠቀሜታ gobba ikkirono kayinni Ameerikaho በጣም በሰፊው kuni qarri leellishanni noota la'neemmo. Konni giddo Ameerikaho xa noo marrajjinni settu xibbi kimi honsu xibbinna sajjina lamu manni amadameenna konni manni giddo Ameeriku reyotennino alamete deerrinni amadamino manni quxurino umi deerra amadde no. Xa mitte saateno albaanni noo taje garinni 43 kumi manni na lowo manni tenne vayrese kaehunni lubbosi hooginotaati leellishaahu. Hakkuyi qaxxalle la'neemmo woyte hulette layinki daraja amadde nooti Ispeenete lowo manni xissonni Ispeene amadde no. Ispeenete lamu kumi lamu xibbinna shoolu kumi mittu xibbinna lamalana settu manni amadammoha ikkanna konne amadammo manni giddo lubbosi hoogino manni lemina mittu kume lame xibbinna settana lameho. Sayikki darajinni mannu kiiro garinni Xaaliyaanu amadammo manninni sayikki daraja amadde Xaalaanno konni giddo mittu xibbinna settayina mittu kumi lamu xibbinna lemina settu manni amadameenna Amadammo manni giddo 24,114 manni reyino. Shoolki daraja Jarmane amadde, Jarmane 142,000 270,000 manni amadameenna 4,399 manni lubbosi hoongota leellishshahuna, kuni la'neemmo woyte lowo manni lubbosi hooganni nootanna lowo manni xissamanni noota, taraawannoti koronu vayrese lowo geeshsha ikkitinotaati leellishannohu. Konni manni giddo agaggame recovery asse manni hee'ranno ikkiro, mannu lubbo kayinni reya hasiisse darajinni reyanati la'neemmo. Beteley Ameerika la'neemmo woyte, kae yannanna reyino manni kiiro la'neemmo woyte, Ameeriku taarikera katto geeshsha manni qallalunni ree degenne shiima yanna giddo konni dhibbinni ikkinotaati la'neemmo. Kuni yaa konne kayisa hasiroommo, umihunni dhibbu deerri qarru alamete deerri iillishayi noohu lowoha ikketa huwatate hasiissaa daafiraati kayisayi noommo. Hakko la'neemmote ninke gobbaranna wole assino qixxaawo la'nayi woyte, yaw danchu garino no, mite woyte dagate wiite agarrayiri no, qarru heera dandaanno. Assinayi qorophonna gargarooshshe la'nayi woyte, rakke huwante umonsa gargadhitu gobba qarrunni fultanni noota leellishawo. Chayinu dhibbu kaehu Chayina nafu ikkiro, tenne saatera Chayinu umose konni qarri giddonni fushshitanni noota la'nayi, baraxxe jawaatte adhite qorophonni. Wole South Kooriyu missaale kayisa dandiinanni. Dancha gede umonsa agadhite yaate. Ninke gobba geerrinni dangayi woyte assinayi hee'noyirichi, mangiste darajinni assinayi hee'noyirichi, mito woyte cunfoyirichi eaata manna hoola, airportete asgeddaaje maaqoyya qixxeessa, kuriuu appreciate assinayiricho ikka ikkirono, kayinnilla umo la'nanni woyte community giddo deino yinanni heera ikkirono, Addis Ababu akkaawira, Dirredaawu akkaawira keeze leeltayi noota, bero Sebbatahono leeltata la'nanni woyte, gobbate deerrinni keeze eate kaayyo nootaati leellishshannohu. Konni daafira assinayirichi qorophubba seekkine agadha hasiissaata kayisa hasireemmo. Hakku daafo dinonke yine gonxannikkiwa de'nanniwa dinooti yaate. Keede la'nanni woyte de'nanni darajira dee'noommo. Konni daafira konninni tini dhibbi kuni qarri gaxarete manninkewa iilliro magee gawajjo iillisha dandaannota huwata hasiissanno yeeti assaweemmohu. Konni daafira umihunni assa hasiissanno qorophonna adha hasiissannori giddo yee kayiseemmori giddo, umihunni yaa mannu umosi agadha hasiissanno. Beteley leya dironna hakku ale ikke manni aana dhibbu konne reyote lubbote aana abbino gawajjo giddo wole gobba la'nanni woyte konne ikke daafo leellishshawo xiinxallubbano leellishshanno. Konne ikke daafo mannu seekke konni qarrinni gatate, beteley kuni leyanna dironna aleenni ikkihanna tenne yineemmonte gede wole xisso noonsari, sukkaare noonsari, giffite noonsari, wolu chiggire noonsa mannooti aana xisso shiimate ayirrita daafira seekkine qoropha hasiissata, tenne huwata hasiissata, bada hasiissa yitaati nooe. Wole widoonni qarru ka'aatanna hiitte akkawaawiraati ka'anno ka'ne bande, konni manninkenni tenne akkawaawenni dhibbu ka'aawinni mannu hodhishshano uurrisa hasiissata albaano kayinsoommo, xaano tenne huwata hasiissata lede kayisa hasireemmo. Wole information seekkine afa hasiissawo yinatano seekkine afa hasiissata kayisa hasiissaa. Wole widoonni konni xissinni xissote ledo xaadinseenna duuchu qarri heerara dandaanno, kaa'lama nootano huwata hasiissawo. Beesebete giddo miteekke xisso gaasira xissamee manni heeriro oso kaa'la hasiissata, hudiraa manni noota, hudiraaha ikkiro kaa'linanni doogo hiitto ikkiteeta yinayita mannu konnerichono hasaabe ammachaacha hasiissata raa assi hasiissawo. Sigaate heedhuha ikkiroro sigaatetenni gantanni looso loosa hasiissata tenne huwata hasiissawo. Tiraspoorte uurrisa hasiissata yinoyita, hodhishsha mitteenni gambane ha'nanni coye uurra hasiissawo. Sidaamu Sidaami giddo bayichunni bayicho ha'nanni woyte hiitte akkawaaweraati ka'a dandaannohu yaannotanna Sidaama eannoha hoollanniri coye, beteley Hawaasa akkawaawera daannoha Megibiyu akkawaawera assine ray mirmaru nootano raa ikka ikkirono, kayinni xiniqqaaqe assa hasiissata hawada hasiissawo yitannoti haja nooehu. Miteekke kayinnilla Xisso ka'uro xissamino manchi massa hasiissasi yinannichorono afa hasiissaho yaate. Mitte higge xisso ka'uro danfoye mamoote daggaro danfoye dagguha ikkiro adha hasiissaho qorophubba seekkine anfe ka'ne agadha hasiissaho yitannoti haja nooe hasaawe nooe yaate. Axxaqaallay gobbanke deerrinni la'nanni woyte de'nayiwa dino woynim tese'ene gonxayiwa dinokki gedeeti rayi leellishaaehu. Wole qorophonna qaxalte assa hasiissaata gedensaanni kayiseemmona kageeshshinni Tsaggaye galaxxeemmo. Ishi kalascharo lowo geya galaxxeemmo. Xakko macarrashu akkawe kayissa agurittotera umo hige halashshine hasaambeemmo. Gillesewete deerrino ikko mangistete deerri akkawaawete gashshooti deerrino ma assa hasiissawo keeze leeltuha ikkiro yitaate aana minalbaati lende halashshine kayinseemmo umo gedeemmona. Dokter atewa deemmo ingidihi ati xa koroonu bashshitanyoota akkammayiwa dayirekte woy ደግሞ front linerete yinay baalemuyooti giddo mittohona. Xa Ameerikaho laoottotenni xaa geeshsha hiittoo mannaati kunni bashshitira roore tagallaxaminohu woyim ደግሞ amadamaa noohu? Babbaxxitewo mashalaqqe tuqu xaadooshshira macciishshinanni hee'noommo. Koliddu lowo geeshsha amadamino, rooru reyannohuno koliddaho yitawo mashalaqqe hadhaati noona. Tini mashalaqqe garaho? Gara ikkiha ikkiro korkaatu maati? Hanni ki'newa noo experiencenni kulattonke. Eshi galaxxeemmo kalaa Tseggish. Umo umo kaate tini koroonu vayrese mayinniiti wole vayresubba baxxitaahu yine la'neemmo ikkiro tini alamenke duucha paandemike giddoonni sa'ayi keeshshitino. Mannuno lowo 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 reyino. Tini Maxaafa Qidduusete giddo anfoommoti Roomu mangiste nafu uwate mitte milikkite togoo paandemikeeti yineeti worrayihuna. Beteley filu yinayiti tini influenzu Sidaamaho yaa Sidaamu mitteenni gansho yineeti adhineemmohuna. Ispaanishi filu yitaati nafu 50 miiliyeene manni geeshsha shitiyo 14 sanira 13 14 13 sajjuunni 13 ontawo geeshsha keeshshitiyoti hakkeeshshi manna shitiyo. Hakkii hanaffiyoti ደግሞ tini Black Plague night ወይም Black Death night Yersinia pestis yinanni baakteeriinni daggaati. Hattino lowo manna gawajjitino. Beteley Londonete akawaawe indew Yuropu manna mitto sayikkiha shitiyoti yine raayinanni. Hakkii kayinni ninke generation ninke ilama lowo geya affehu HIV ti. HIV 14 lamalawo macarashu akawaawe 14 settawu umi akawaawe geeshsha addi addi malaata afiriyo manni daanna kayinni dibando hiittee vayrese amadamaaro. Hakkii badate umosi mittu lamu diri geya adhino. Like 14 settayina lamu akawaawe vayrese bandirono 14 settayina ontu settayina lewu geeshsha tenneeti yinanni xagichono danfoonni. Hakko mereero lowo manni reyino. 14 settawunni jammarte hananfe xaa geeshsha nooha magee manni reyinoro la'niro HIV-nni mitu sajjiina 9 miiliyeene ikkawo manni reyino. Paandemike yaa gobba gosa shiima yanna giddo taraawe lowo manni iima qarra abbawo dhibbaati. Hatti di koroonu vayrese callatena albano togoo vayrese addi addi yannara daggayi keeshshitino. Ikkollana kayinni duuchanta duucha woyte ka'eyo paandemikete giddo woy gobba gosate qarra abbitawo taraabbawo dhibbubba giddo vayresete daanno dhibbi lowo gawajjo abbawo. Tini mayiraati? Baakteeriyu umisinniiti umosi raa yaanno kalaqawo. Ripirodyuusi assawo woynim mittu baakteeri wole baakteeri raa yaanno umisi garinniiti. Vayrese kayinni seele mannuyite giddo DNA te e'e replicate assitaahura woynim umose batissaahura balanxe cheeke assine afano qarraho, anfi gedensoo xagicho loosano qarraho. Xagicho loonsa geeshsha lowo manni godda'amaahura sase shoole saaminta giddo xa tini koroonu vayrese daggunku tayisaasete macarashu akkawaaweti goofimarchu akkawaaweti Chayinaho raayitehunna xa sasu shoolu agani giddo gobba gosa iillitino vayrese ikkitehura seelete giddoo raayitahuranna hiittoo raa ikkitahura xagicho afateno qarru noohura. Wolu mayinni xa influenzu mayinni baxxitawo? Xa influenzu 10 10 diro agare raa ikkawo yinanni. 10 10 diro agare vayrese umose Wolete qayyarta betele muteetete yineemmona muteeshiine raayitae umo anfoyi vayrese wole ikkitae wole ikkitae umo loonse vaaksine tennera horote hossaakki assite manna lowo gawajjitanna la"atto. Xa diru tuqa boco miiliyoone alamete manni influenziyu reya. Vaaksineno heedheen xagichuno manchu xa dhiwame daanno woyte 9 barri giddo ninke xagicho influenzu adiganyu ganshi amadamihura uyineemmona 9 barri gedensoo daanno woyte xagichu loosate rayi ajaahura oseltamivir yinanni xagichona hatto uyinayi hee'neenna mannu mitu tenne kittibaate giwanna qaaqquulleno haare haraakkihura lowo geeshsha shaano. Kayinni xa influenzunna woy konni gansho yinanni dhibbinna koroonu mereero nooti maati lowoti liyyunnete influenzu mittu manchi mittu manchiraati sayisaa. Batiriro mittu manchi 1.5 mittonna bocu manchira sayisaa yinanni. Woynim 2 manchira yine adha chaalle. Koroonu vayrese kayinni 3 9 manchira sayisara chaale. Mittu duucha lowiidi quxireeti yite wortaati 2.5 no 2.9. Kayinni aja ajeenna mittu koroonu vayrese amadamiyo manchi 3 mannira woy 3 mannira sayisaa yittoro sasunku sasiyo sayisaa honse honsunku sayisaa woyte lexxayi lexxayi hara. Hatteenniiti xa qarra abbayino. Lubbote iima wolootu raa yinoonni mayra qarra influenzunni roore xaa geeshsha amadamiyo manni yaa 2 xa WHO 2.3 mito 9% geya lubbote iima qarra abbaho yiteeti adhitaahuna duuchanka manna kayinni amadamiyoha iskiriine assinayi hee'noommokkihura laaboraatoorete cheeke assinayi hee'noommokkihura tenneeti yine dichalleemmo. Influenzu adhatto woyte kayinni 1% worooti lubbote qarra abbayinohu. Mannu amadamiro 100 mittu manchi woroonniiti lubbote qarra abbaa. Mittu manchi woroono ikke alamete iima 900,000 ale manna shaanni no diru. Qaaqquulleno ledo lendanna yaate. Tini koroonu kayinni xaa geeshsha mageeshshi raa yinohura anfoyikkira hospitaalenna teeste assinayihura calla raa yinayihura gobba gobbate mortaalite woynim tini mannaho lubbote iima qarra abba reyo babbaxxitanna la"atto. Mitowa 10% aleeti 10 manchi ali reyanno. Mitowa kayinni 3% woro reyanno. Xa Itophiyunni xa'mitoro xaa geeshsha noohu amadamiyoha 3 manna reyinoha 114 beehatto woyte 2.2%. Tini babbaxxitara chaaltawo dianfoyi. Kayinni maati qarra abbayi noohu koroonu vayrese 100 manchi giddo 60% woy 60 anga jawa dhibba hospitaale massitawo dhibba raadiya malaata dileellisha. 60 anga. Hakkuyi giddono gatiyori settaate settayino onte anga geeshsha jawa dhibba dileellisha. Gatiyori 19 anga giddo 9 angaati lowo geeshsha dhiwama. 9 anga duucha woyte tsinu himamaali nayite woynim dancha gede kaajjado gede dhiwamiyo manni keeshshawo kifile woynim xagisimma hasiisaatu hakkuyi mannira. Xa hakku manni hiittoorichooti underlying risk factors woynim hakkiicho addi kaajjado dhibba dhiwamawo gede assitaari maati yiittoro addi addi dhibbi noonsari underlying disease tena. Xawona koye kolidda lowote gawajjayi no yoottona xaani noommo hospitaale duuchu koliddu daye taakkamtaa hospitaaleetina Chicago yaa koliddu population 23% aጠቃላይ Chicagote koliddaho Afrikaan Ameerikaanete. Hakkuyi giddo kayinni koye Chicagote reyino manni giddo xaa geeshsha noo figere mito 2 anga ikkitaati koliddaho reyitino. Tenne koliddu reyora maati qarra abbiteyohu Ameeriku mangiste kolidda gamtaakkihuraati yine miidiyaho duucha woyte sayinsanna laeemmona Feesbuuketeno mannu pooste assaana kayinni hatteenni roore hospitaale daanno manni duucha woyte mittu dani xagira hikkiminna afi'ra. Tubbo wora hasiissaa, tubbo worreemmo, oksijiine aa hasiissaa, oksijiine uyineemmo. Kayira daara albaanni underlying disease noohu koye koliddu Afrikaan Ameerikaanete ima batira. Dem giffiite noo manni, wodanu ima noo qarru noo manni, obeese ikkiyo manni du'muullu yaate. Betele body mass indexensa mito sajjiina onte shoyilloo ale ikkiyo manni Afrikaan Ameerikaane roorawo waajjuullunni. Sigaara aceesaa manni sigaara wiliishshawo yaate. Shombu qarri, laambu rayi mulu qarri, wodanu qarri, afalete qarri hattoo no. Hattoo wiira hiitto heerara chaala yaa koye noo health inequality kaehunni duuchu manni insurance dino, Itophiyu gedeeti. Koye mannu insurancetenniiti duucha woyte hikkiminnu fayyimate afiraahuna, hikkiminnu hailete wudde ikkinohurana duuchu koye waajjuullenna kolidda raasite laatto woyte, yaa Ameeriku mangisteno ammantahu maati, koliddu lowo woyte health access dinonsa. Hospitaalubbate mittu mittu manchi anni annisi dokterchi noona hattoowa hare umonsa takataatalate rayi dinonsa. Hakkuyinni kaehunni kayinni vaayirese badde kolishsho calla goddaassawo yinaayita xaa geeshsha fulteyooti xinaate dino. Underlying raayinsa koye already tennera high risk assitansa dhibbubba baasho keeshshiteyooti yaate, chronic disease teneemmo. Dem giffiite wona yuummori, sukkaarete xisso, wodanu qarri, wodanu seekke gana hooga, saambu shombu qarri, hakkuri hakkuri noohura isenni kaehunni hattoo manni dikolishshimma callateena waajjuno dayiro በተለይ ICU ወይንም tenne kaajjado gede dhiwame support assinay daraja woy mechanical koy ventilator maashinete foolaawo kaa'litawo maashine iima iillaa manchi shiimaho gataa. Duucha duucha hospitaale addi addi ripoorte yifa assitaana 100 mancho ventilatorete iima worittoro duucha hospitaalera 50 manchi ale gatawo gara chaala. እና iseeti hiittoo mannaati xaatto xissamayi noohu, togo በቃ balaxe dhibbu noonsa manni እና raansa shiimare jawa ikkiyo manni, dironsa leyawunninna hakkuyi alee ikkiyo mannaati ninkewa rahe xissame godda'amayi noohu yitaata kayisa hasireeti. Dokter Taariku, lowo geeshsha galaxxineemmo halashshite worottonketera. Minalbaat kawaanni no baasu mannira biyyitu kalaqamiyoha biyyita shiima clear assoottoha lawaae. Koliddu Ameerikaho akkama honganna reyanno yitaatenni tenne albaanni ninke Sidaamu Diaspora Association miila ikkehuno fooliishshidu wote hattoo mashalaqqe hadhiyonka heerina gini buunxummo wote hattoo malketenni bandaa'noe korkaati heerikkinni koliddu aana xaati worittonte gede alba mose heedhawo life style bashshitawo aggallaxxaansata ikkiteyo daafira ittaati sagale galtaawi alkoolete atteqaaqqemensa kuri kuri noo daafira kuri wolunni roore woy demmo waajjuullunni woyim demmo woyyaabbeyo heeshsho heedhawo manninni baxxewo garinni xa kunni bashshitira sayisse uuteyonsataati. Atino ingidihi hakkiicho tikkikiletenni akkantaa nootto alla ootto kultaa noottonkehuna tenne xa noonkiro gobbanke widira qolle haa'na'neemmote tenne kontekstenni kalaa Aschaalo atewa higeemmona, ninkewano manninke heeshsho ganfa hee'noommo albaanni xano babbaxxiteyo hedo ka'anna keeshshiteyo kolishsho damadaaho, kuni waajjullu xibbaati, Maganu agaranke yinanni keeshshinoe. Bergixi Maganu agaraatera huluullan afu hooggunkeha ikka ikkiro meessi deerrinni assa hasiissaa qoropho kae assa hasiissaa manninke heeshsho la'na hee'noommo mageeshshi manni babbaxxiteyo kifilera mittu mittu umosi dandee galawo, itaa inteemmori angeemmori xeeninnete umosi la'nanni wote xa tenne yannara gobbate deerri umosi babbaxxiteyo xisso manninke aana hala'lite leeltawo, sukkaareo, dem giffiiteo, kaansereoo na kunni ledo amadisiinse kuni xibbi akkabaabenkera leella ikkiha ikkiro assa hasiissaa qoropho beteley woxxaate wedellu kowiicho ninke hee'noommo akkawaawera lowo umi akkawaawera kuni lowiddaannu xibbaatilla, 12 diri manni xibbaatilla yitanni wedellu lowo yanna deamate huneeti nootaati la'noommohu. Ikkollana kayinni sewunnetenke taqaqqama nafu dandiituha ikkiha ikkiro wedellunna woxxaate fulte konne bashshita hadhe daggaa wote annuwinkera, amuwinkera, ahaahu wedemmo geerru minenkenna akkabaabenkera noo mannira lowo qarra kalaqqaa huneetaati noohuna kuyi ledo amadisiisse hanni ati assa hasiissa qixxaawo maati, gillesebete deerrin milikkitu noo heeriyo nookkihano ikkiha ikkiro, hattono demmo gobbate deerri noo qixxaawo malabbawo aጠቃላይ Itophiyu deerrinni yitaate aana hedo worittonke. Galaxxeemmo. Kolidduyite aana wona Dokter Taariku yinte gede atino coyratto gede ooso wedellu geerru amadamanno jajjabballa xaqqa'ao yitaati tini koliddano koliddu astesaasebeno xa Ameerika xaqqa'etate la'nayihu woxxaate ikkiteeri qoropho agurte fulte hadhanni duuchu amadante amadante beesebete massite lowo manni lubbo ba''ate mikinaate ikkiteeri koliddaho insaati. Umi yannara la'nummoro traveling history-nsa kolidduyti shiima ikkite daafira umo Ameerika kai woyte waajjuullu mannaati amadameehu. Kayinni gedensaanni dhibbu gobbate giddo tasaraaccayi ha'rita lowo geeshsha taxaqqa'a ikkiteetanna tini ooso wona yinayiti wedellu fulte jajjabbu mannirano iillishshanni hadheeta leellishahuna tini qoropho adha hasiissaa coyeeti ikkeeta afa hasiissaho. Koliddano direyanno wedelluno yinayirichi dino በተለይ ያው immunity ጉዳይ rewna reya hooga ስለዚህ wedellano ikkehu underlying health problems yineemmote hunanku yineemmote gede heedhusiro reyate reyano wole manna beesebe maateno dagate giddo bashitu siriciteno tasaraacate mikinaate ikka dasiissakki daafo baalunkunni agadha hasiissawo xissame kae gatate chayinse immunitete ጉዳይቲ yaate tini covid 19 neeti wole supportive treatment no wune supportive treatment wuneenna gatate chayinse qarqantannohu agaggamate rayi immunitete ledo ikkitano afa hasiissawo. Mitte wole ani kayisa hasireemmoti tenneno Dokter Taariku coyi'ranna agureena xisso ninke gobbara ka'uro woy Ameeriku seetappira umosinni tenne saatera xissame dayinoha koronu vayrese xissaminoha bande worreemmohu የተወሰነ ጊዜ ጨላት ከአይ heedhuro ከአይ case-se case limited ikkito shiima ikkituro yaate case lexxite hadhuro batire hara woyte ጤና ተቋም እውን ለይቶ ማቆዩ በቂ ሊሆን አይችልም። ሆስፒታል ነው manchu umosi isolate asse minesi keeshsha gede assate sowaase giddete ikkita yaate. Hatte saatera kuni minesi hareehu xisso critical ikka hoogguro supportive treatment hasiissaasikka ikkiro oxygen hasiissaasikka ikkiro wona Dokter Taariku yaanno gede ICU ra ofolla hasiissakki ha ikkiro baalunku manni እንግዲህ ICU illaadi ikkeeti xissote deerri mine sonkeenna mine umosi bade ofolla hasiissaasi. Hatte saatera kuni manchi woleho manna sayisa dandaanno. Sayisa dandaanno sayisannokki gede beesewe agadha hasiissawo ooso qaaqquulle jajjabbu manni nooha xisso nooha massa hasiissaro bande afa hasiissawo. Tennera qoropho assa hoongummoro bashshitu tasaraacate mikinaate ikka yaate hakku manchi. ምክንያቱም xa hee'noommo deerrinni ምናልባት noo case gobbate deerrinni bande worra hee'noyi amadameehano contact tracing assine hee'noyi yaate. In case case ledde hadhuro dagate deerri hadhuro mittu manchi baxxe ofolla hasiissaa daafira kuni assa hasiissawo qoropho yitaata haranchunni ise kayisa hasireemmo mittu manchi amadamiro massa hasiissawo yitaata amadamiha ikkiro massa hasiissaa yitaata worreemmo adha hasiissubba qoropha tenneetin kun lowo geeshsha raayinoommo daafa mannu ግንዛቤ heedhansa yassaweemmo ግን amadamiro amadami gedensaanni adha hasiissaasi qoropho maati yitaata ምናልባት kuni case hospitaaleten ጤና ተቋመትን gobbaan bande worranni masa ikkiro umihunni yaw umihunni mine ofolla hasiissaasi mine ofolla hasiissaasi baxxe ofolla hasiissaasi mine hiittoowa umisi mitte kilaase baxxe mannuwinni bade ofolla hasiissaa mittu amadamee manchi wolu manniwinni bade woleho taraawakki gede agarate hatto hasiissawo public transportation xaqqama hasiissawo ለምሳሌ ባጃጅ ተራሴ ikkiro ባጃጅ hara ikkiro bajaajete naddayino ሹፌርቲcha ባጃጅ hano saysawo hakkuro woleho saysawo dhibbu duurra gobbate giddo lexxe hara yaate callisi bajaaje ledo hara ikkiro kabbaadete kuriuu kuriuu adha hasiissa shared ikkite wole manni umosi nadda hara hasiissa taakse xaqqama hasiissa kuriuu seekkine afa hasiissa amadamiha ikkiro wole umosi xisso shiimare macciishshantenasi calla woynim covid 19 ana bandeenna anfayiha ikkiro xissosi milikkitubbasi malaatesi bada hasiissasi yaate. Coye lexxanni harannosiha ikkiro xissamiha ikkiro rahe xenu ተቋሚ hara daafira በተለይ emergency response team አካባቢት local team heedhaa የታሰበ ጤና ጥበቁ konni saatera ዝግጅት magee ikkite no rahe information hooggurono kuriuu xaanda doogo qixxees ledo hasiissa wole woyte Wole sayikki darajinni mittu manchi amadamiha ikkiro baqi rafte asse umisira fessaashe adha hasiissaata aga hasiissaata ti coyi'ra hasireemmo. Wole widoonni appointment heedhasira dandiitawo xinu taqaamira hakimichisi ledo akkawete ledo kuriuu ledo appointe asse hara hasiissasi saatira kuriuu hara hasiissaataati coyi'ra hasireemmo. Wole beete emerjensete tiime hitto kuri xaandayi miteekkiteni kees kuni manchi xissame kae bande mine wodhehu bande mine ofolla gede assinoonnihu xissamiro xisso batidhusiro aye ledo xaada hasiissasi hiitto ikke xaada hasiissasi yinayitano afa hasiissawo. Miknaatum beesebe beesebe xa xissamino manchi konni ledo xaadate rayi aja hasiissawo kaayyosi yaate. Miknaatum beesebete wolu fiixu ikke manni isi ledo xaada ikkiro dhibba adhate qaaqquullisi sayisa dandaawo, galtesira xaada dandaawo, fiixaho sayisa dandaawo, gaaddenyaho sayisa dandaawo. Dhibbu siricciteno raa assate umisi tenne sisteeme aana xaandayahu emergency coyi ikka gaxxaminkero aye ledo xaada hasiissawo yinanniricho afe hasiissawo. Wolu garinni buunsayi beete hanxishshi'nayi beete afoo biyaansi amaxxine woleho sayisa hoogate seekkine kevere assa hasiissaata konne hawada hasiissaati yee sayiseemmo. Wole widoonni saamununni wonim sanitayizere alkooletenni no 60% alkoolete sanitayizerenni angasi saamununna wayinni seekke hashee hashee hasiissaata afa hasiissawo. Mittu manchi amadamiha ikkiro wolu mannira sayisa hoogate qoropho adha hoogiro konne bashshita uurrisa didandiinanni. Beesebe dagate giddo uurrisa didandiinanni, gobbate deerrino uurrisa didandiinanni. Amadamiha manchu umisi woleho qoropho adha hasiissasi. Tenne seekkine afa hasiissawo. Konne gobbate giddo qarru kalaqama dandaanno daafira seekkine hasiissawo. Bexem kiliini assa hasiissaata. Konne seekkine afa hasiissaata raasi hasiissawo. Fulaanna shumate mine haraa beete fees maskesi mulu bomulu xaqqa'ma hasiissawo. Kuni manchi woleho xiniqqaaqe adha hasiissaata seekkine afa hasiissawo. Wole wole widoonni mitteenni xaqqa'minanni uduunne chaalliro bada hasiissawo. Sagale intanni uduunne fooxa xaqqa'minanniha ikkiro mitteenni assi'nanniricho konni bashshitinni hure dhibbunni hure umosi agadha hasiissaha ikkiro umosi agare bade maateno gobbatenni qarrano beesefesirano qarra iillaakki gede agara hasiissawo. Mannu ledo goxa dihasiissawo yaate. Kuni manchi xissote aana heere xisso noosi yaa ikkiro yaate. Even ikka hasiissaahu xa noohu milikita leellishee malaate leellishee mana dikke calla dikke. Even contact heedhuha ikkiro in case xissamee manchi ledo xaade manchi xisso leellisha geeshsha malaatu hoogiro nafunni xa sayisa woni woleho sayisate iddile nootaati fultayi noo marrajju yaate. Konni daafira togoo manchino seekke umosi agadha hasiisaata hawa nookkitaati kulleemmohu. Amadee coye amadee coye xarapheezzano amado isi amadannoricho baalankanni kiliine assa hasiissawo, atsadda hasiissawo, shintibeete akkawawe amade amadiwa angasi amadericho seekkine assa hasiissaata amada hasiissawo. Kuni gillesete darajinni bedembi togoricho assa hasiissaata hawada hasiissawo yitaate mittewa ninke akkaawera yawo Maganu kaa'leenna ka'a hooga faayyate. Kaiha ikkiro kayinni adha hasiissanke xiniqqaaqe hawada hasiissawo. Kuni kairo qarrinke dagankewa iillaakkita raada hasiissawo. Kayinni xa noo deerrinni chaallummoro baalunkunni olamme Sidaamira koronu vayrese keze akki gede olama hasiissawo. Baalunkunni mitto afoo sumuu yiinoha hasaawa hasiissawo. Magano huuccira faayyate huucci'no. Kayinnilla Magano mine hee'ne huuccino baxxine baxxine akkaawenkera hinge yaate. Miknaatum wolewano gamba yine cherche ha'neemmo yinaricho coye agura hasiissawo. Cherche haranni kawiichono mannu reyino. Kawiichono Magano magansi'rara cherche ha'neemmo yee giwe mare manni paasterno reyitella kawiicho Virginia paasterchuno reyino. Miknaatum dagureemmo yinote kaeehunni. Togoorichi keeze heedhaa woyte agadha hasiissawo. Qoropha hasiissaa coye qorophate. Wora tsagga hinte gede Magano huucci'rate Maganu kaa'laati minim xiyyaaqe dinonke Maganu kaa'laa. Kayinni agadha hasiissawo. Baxxine huucci'no. Mitteenni hee'ne Gamba yine calla huucci'neemmo yinannichiro agurre, chercheno ha'nanniha ikkiro agurre, minenke hinge huucci'no yinanni. Ani kayinni mitte bete hasaambeemmo woyte በተለይ mine hingo yinanni woyte ninke gobba kontekstenni በጣም ችግር ikkiteta leellishawo. Mannu maa itawo, dikko dikkirikkinni maa itawo yinanni qarru no. Kayinni ikkirono tenne saatera shiima yanna sa'a geeshsha katamu manni chaali geeshsha gidesi wadhe asbeezasi hidhe eiro gobbara fula aguriro, gaxarete manni gatesi itawo daafira gatesinni akkawawesinni harawakki gede assinummoro katama gede daannota uurriro, bashiru sa'a geeshsha shiima kuni tini yanna tini woqte sa'a geeshsha cincinummoro lowo qarri iillikkinni manaje assidha dandiineemmo. Kayinni kuni qarrinke ninke gobba heeshsho garinni gamba yine hee'neemmo garinni kuni qarri ninke gobbara mare Sidaamira mare Sidaama gaxara eiro, gaxaranke manna eiro magee geeshsha godda'a dandaannotanna konne hiitto assine manaje assa dandiineemmo yinanni coye assambummoro kabbaadete. Mitte gaxare ilgeenna e'eenna qorophinenna hoo'lineemmo yinummoro lowo geeshsha lowo manni lubbo hoongammora dandiineemmo. Kunni daafo xa umonni macciishshammummoro, assa hasiissanno qoropho umonni adhinummoro, yinayiricho macciishshinummoro, qarrameha kaa'linanni doogo sisteme kalanqummoro, xissameha kaa'lineemmo doogo malanxummoro biddi assa dandiineemmo yitaati rayi nooe. Konnira baalunku hawada hasiissawo. Hawada hasiissawo, seekkine adha hasiissawo qoropho, seekkine macciishshama hasiissawo coye macciishshamme, koronu vayrese daganke aana, gobbate aana, ikonoomete, lubbote aana qarra abbitukkinni baalunkunni mitteenni olamme biddi assino yitanno sokka nooe. Galaxxeemmo, kalaa Tseggaye. Ishi Kalaaschaalo, halashshite ottonke xawishshira lowo geeshsha galaxxineemmo. Xaano ikkiha ikkiro dagankera hadara neemmori macciishshammo. Kuni xibbi eikkinni Maganu ledo ikkine hoo'late mokkorro. Eiha ikkiro assineemmo qoropho, assineemmo coye xa assineemmohunni lamenna sase anga alee ikka hakkiyo daafira, xa kayinni einkekkinni akkawawenke deikkinni qorophineemmo doogo aana lowo geeshsha loosa hasiissawo yitaati noonke. Tinino mannu ledo noonke xaadoo qannasa hasiissawo. Xaada hasiissuha ikkiha ikkiro nafu riqetenke agarre woy demmo mannuwa mulira shiqqinummokkinni xaada hasiissawo. Wole demmo anganke yanna yannantenni mitore kinsono hoongono hayishshira hasiissawo afi'nummo kaayyonni. Wolu dandiineemmori demmo afoonke katama akkawawi fulleemmo wote, dikko ha'neemmo wote, yegiddi fula hasiisseenna wonanayiwa ikkewa qaxaro heedheenna ha'neemmoha ikkiha ikkiro, firdete mini qaxaro o gatteyokkiha ikkeenna hakkira hara hasiissaha ikkiha ikkiro, afoonke seekkine maskete ikko woyim demmo shaarbeoote gediiri daanti maati maarraaweooteno usudha dandiinayita kuri kuri assinanni gargadhate wo'naallo dandiinummo deerri. Wole degmo fesaashe dambete adhino afi'nummo deerri mine noore koye pirootiineo vayitamineo ikkiyore immunitenke gargadhate wolqanke lexxate tenne assinonanni xano ikkiha ikkiro sokka sayinseemmo. Tenne sokka minalbaati lame sase gine macciishshitinara dandiitinayi. Kowiichono xaa geeshsha togoo sokka macciishshinanniitilla dandaaminke deerri ninke umonkeno maatenkeno kunni xibbinni gatisate wo'naallaa hee'noommohu Maganu ledo. Silezi xano ikkiha ikkiha ikkiro annu annunku assineemmorichi minenke gatisa dandaanno. Ikkollana kayinni giwe sae deehano ikkiha ikkiha ikkiro shabbarammummo ikkinni mansummo ikkinni hasiissawo sokka fayyimmate ogeeyyewiinni macciishshinanni, fayyimmate ogeeyye yitaarenna mangiste yitawo sokka macciishshinanni hala'le haraakki gede assateno massa hasiissaro afa hasiissawo yitaate sokka noonketi. Dokter Taarikuwa daate albaanni wona Aschaalo kayisitara mitte ledate, mangistete woyim ደግሞ fayyimmate ogeeyye akkawawe akkawaawete heedhaari mannu togoo milikkiti hee'riha ikka ikkiro, togoo xirixxaare heedhuha ikka ikkiro, aye xaada hasiissaaro lowohunni egensiissoommero danchaho manninkera yitaate noonketi sokka. Kowiicho wodemmo gobbate deerrinnino silkete quxure lemissaale dowwolle xaraxxarroya togo huluullammoha woy mannu mannu ledo xaadaa wote kullayiti, gin akkawaawete deerrinni woy xeena xaabiyu deerrinni aye xaada hasiissawo, ayeti tenne hajora la'aasihu yitaata dagankera mashalaqqe halashshine uyinoommero dancha yitaa sokka nooe. Dokter, atewa gedeemmona. Ingidihi kuni xibbi shiima yanna giddo taraawe wona kayissini kiiro 2 miliyoone ale lamenna 2 miliyoone 700,000 ale manna kalqete deerrinni amadiyotaati la'nanni hee'noommohu. Hattono 780,000 ale manna shiino. Ingidihi Ameerikaho ki'ne heedhinoyiwa 3,000 yaa ingidihi Ameeriku Iraaqiwunna Afgaanistaaneo xoorinete hareenna umosi 13 diro keeshshiyo xoorinetera 3,000 4,000 geeshshi wottaadaraatilla goofiyosihu. Kayinni xa shiima yanna giddo 3,000 daga gooffiyona. Kunni konne xibba hoolate assinanni giddo mittu xagicho hasate, layinkihu demmo kittiwaate hasatena hanni tee ledo amadisiisse dagankerano ikko tee Sidaamu Miidiyu Network harunsaanonkera xa haarurichi noori maati? Xagicho afate ledo amadisiisse noo hexxo maati? Kittiwaatete ledo amadisiisse amadamewori no fuliyoori nooro hanni ati tenne mashalaqqe oottonke. Eshi galaxxeemmo Tsaggish. Wonanku yaw kayissina heedhinoyte atino aschaalono kayissina heedhinoyte addinta dancha dancha dancharichooti. Mayira wona wona kayisummo dhibbibba giddo duucha la'nummoro xa kuri xa bubonic plague yee kayisummo mito 200 miliyoone manna alamete shiino 14kichi 14 sanira dayino, fanxaatu 12 sanira 94 miliyoone alamete deerri shiino, Spanish flu lemiina lemiikki sanira 1915 18 19 19 geeshsha 50 miliyoone manna shiino dhibbubba laittoro lowo manni gawajjama geeshsha dianfoyi xagicho. Mayiraati anfoyikkihu? Shiima yanna giddo lowo manna shiino. Tini xagicho mitto xagichono ikko kittibaate loonse shiqishate ajayi ajeenna 6 aganinni 1 diri geeshsha adhawo. Duucha woyte mitturichi effectivete nayiti 1 diri gedensoo 1 diri ale keeshshe mito 2 diri geeshshaati dancha xagicho anfummo seekkine xiinxallinoommo kuni loosawo yite raayitawo. Wona kayisummo dhibbi kayinni 200 miliyoone shiino manni alamete daraji hakka woyte indo alamete manni kiiro 3 biliyoone dikkita woy 1 biliyoone woy 2 biliyoone ikkiturooti. Umo ma assinoyi kwarantiinete yinayitaati hakka woyteno assinoyi. Kwarantiine xadditini koroonu ledo calla xaadde daggino. Albano noote. Isolation na quarantine. Quarantine yaa mitto dhiwamiyo mancho haa'ne communitete woynim qachu fushshine callasi worrirooti. Quarantinete yinanni. Isolation ደግሞ noowa heereenna mannu ledo heeraa heereenna ninke yineemmota 2 meetire batinse fafinse hakko heeshshi yinirooti. Xa Itophiyu mangiste assitayi nooti quarantinete. Chayinuno hattee assitiyo balaxxe, Ameerikuno balaxxe assitiyo. Chayinu daanno manna woy Awuroppu Xaaliyaaniyu daanno manna 14 barra military kaampete sayisawo gede assiti. Xa hatti quarantinete. Xa kayinni Ameeriku quarantinete levelera dino. Dhiwamiyo manna fushshine mittowa worra. Xa ninke isolatete assinayi hee'noommo. Isolate assinayi hee'noommo manchu mittu malaatu leellishiro, malaatu neemmo kuni iibbabbo, foole tayisa, moola buusano, biso shaqqisha, bodire qimaxaxxisa, mittu xa lowo geya leellayi daanno maati mitore su'niissidhe badde diafatto xa sano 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 cufa maatiro mannu su'niissira hoogiro hakku mitto milikkiteeti. Kokkete xisso mito woyte godaanu gobbara qolara chaala addi addire sukkaarete xissama manni sukkaarensa batidheenna daano addi addi malaate adhe daano. Hakkuri no hakkuri malaatu leellawo manna hiissina hee'noommo? Minekki hadhe oksijiine hasiissaakki ikkironna hospitaalete levelera xagicho woy xagisama hasiissaakki ikkiro check assine minekki hadhe mannu xaaddooti hee'noommo. Hatta isolation. Isolation 14kinna 13 sanira nafu assinayi keeshshinoyi. Mayira assinayi? Xagicho anfayikkihuranna kuni xisso muddite shitaahura. Xa koroonu vayrese laittoro duuchu manni xissame reyote geya iillaahu 14 barri giddooti. Isi kayinni xisso jammartu Decemberete tayisaasete macarasha. Sasu shoole agana shoolu agani giddo xagicho anfayikkihura mimmitonke lee haruma woynim 2 meetire calliro di 2 meetire calla hakkuyino ale bubbe no bubbe heedhuro sayisse harissaahu hakkuyino ale fafa hasiissaanke mannu xaada dihasiissaanke mannu batiriwa mara dihasiissaanke xissamiyo mancho degmo fushshine kwarantiine assinanni woynim bande addi worrayiwa soya hasiissaanke yinayiti barra hidhate barra maaho hidhate xagicho hasayi noo mannira barra anfayi layinkita kittibaate hasayi noo mannira barru daanno lowo manni xissamaakki ikkironna umosi hawawo ikkiro mereero yanna adhine yannanke seekkine horoonsi'ne xagicho hasayi noo kaampaanubbanna yuniversitootu xiinxallote organizatione xagicho affaa woyite hinge baashshonketa layifenke heera chaalle. Iseraati xaa geeshsha noohu tenneeti yinanni xagichi dino. Tenneeti yinanni kittibaate dino. Kittibaate afate xa konni aanchine nafu xa kittibaate hasa jammarrinku sase agana ikkiro kittibaate afate 12 agani geya hasiisa honsu agani gati. Honsu agani giddo xa sasu agani giddo dhibbunna settawu manni reyinoro honsu agani giddo mageeshshi manni reyanni nooro xa lexxayi lexxayi haraahura mannu amadamaahunu kiiro batirayi haraahura lowo manni reya haraari. Kuni fanxaaxaho yineemmo small pox ontaayina 2 miiliyoone itu gedensoonniiti vaaksine anfeenna xa gobbate iima ba'eyo xa eliminated yinanni dhibbubba giddo mitte fanxaaxaho vaaksine anfeenna. Umo kayinni afate yanna adhino hakka woyite mannu kwarantiine asse umosi isolate assihu dhibbu damadamiyo gatiyo. George Washington Europanna Middle East soyino wottaadari giddo rayinni xoorinetete reyino fanxaaxu reyino manni wottaadari rooriyaho yinanni. Konni daafira xaa geeshsha tenneeti yinanni xagichi dino, tenneeti yinanni kittibaate dino. Ninkewa xa ko University of Chicago mitte xaa hexxo assinanni xagichi shiima effective ikkayi dayino Remdesivir yinannihu Eboolu iima mokkorroyi xagichooti. Sa'u saaminte presentation no aggaxaame anino attende assoommotino xibbunna layina xibbunna tona lemina ontu mannira uyinohu giddo mito xibbe ale ikkawo manni kaajjado gede dhiwamiyo manni rahe hospitaalete discharge ikkino improve asse yaate woyyeenansa yaate. Hattee kayinni yuniversite randomized assiteyokkihura wole control group kalaqqe xiinxallo assiteyokkihura kuni loosaana yite yifa dassitino. Yaw yuniversite aleenni kaampaanete hatte Gilead yinanni kaampaani woroo noohura yifa dassitino. Kayinni muli yanna giddo yifa ikkara chaala. Hakkuye xagicho qoye koye yifa assineenna Itophiya iillawo yinanni wole qarra. Xagichu koye kaampaane Ameeriku kaampaane betele duucha woyite wuddeeteeti xagicho hirtaahuna. Xa koye kaanserete xagga la'iniro Itophiyaho lowota dino xagga wudde ikkitehura. Minalbaat WHO raayitanna xaggara chaalta. Gini hakka geeshsha wole xagicho xa tini hydroxychloroquine woy chloroquine yine tenneetinku no hasaamboommona duucha xiinxallo assinanni hee'noonni xaa geeshsha kayinni kaajjishe kowiicho noo hakime insa horoonsidhe yitaati. Abbitawo gudaate lowota ikkitehura. Tenne yitine anfoyirichino nookkihura mayira xiinxallo assi manni lemina lewu manni iimaati assiyo. Hakkuno mayi iimaati lowo geya xissamiyokki manna. Lowo geya xissamiyokki manni wona yuummonte gede settawo anga lowo geya xissama hoogiro sa'aalla. Hospitaale hara hasiissukki kuraalla yaate. Hakkuyi iimaati assinoyihu xinaate. Konni daafira xaa geeshsha Remdesivir dancha wuxeeta abbayino, dancha raa abbayino. Tasfu noosi koye yinanni hee'noyi gari. ግን uyineemmo tenne population ra kageeshsha iillinsheemmo yine qaale e'noyiri dino. Ameeriku sagaletenna medisinete organization rayi ofiise insa yaw xinaate xiinxallo assitawo gede raa uyitiyonsa, feqaade uyitiyonsa rakke rakke assitawo gede. Hatto yaa bejete dancha gede afidhawo gede yaate. Hatti iillitiro minalbaat 2 3 4 agani gedenso iillitara chaalta. Kayinni ninke manni umisi umosi fafa hasiissasi hakku xagichi nafu yifa ikke World Health Organizationete woyini gobbubbate adhame hospitaalubba baalate kilinikubba baalate iilla geeshsha yanna adhitawo. Hattee yanna giddo mannu reyannokki gedeeti mannu mimmitu fafa hasiissasi. Xa mannu mayyaa hasaawano Ameerikaho ishshi mannu fafa jammarinku manna mine cunfinku barru keeshshiyo. Xa mito agana sayo mitto agana lame agana raaya kayinni mannu amadamanna la'ina. Manna gobbara la fultinoonte yinoena mannu mannu xaada illano koye. Hospitaalete mariu xaadayi no, loosiwa mariu xaadayi no, girooserete suuqqa mariu xaadayi no, suuqqa amandayiti kuri waalchu hidhattori baalu vayrese no. Amadamiyo manni amadamino. Ispiree assinayino dichaallo. Konni daafira fanfa hee'neen xa Ameerika di umi gede xa New Yorkete Ameerika umo New Yorkete ka'u gede vayrese baalankawa mannu minira mine keeshshe fultinoonte yaa hoongeenna raayoommero dishoyillu gumi callu reyannona lowo manni reyanno. Xa reyote mitte ajjayi daggiyooti maati? Hospitaale xissame daanno manni ajayi hara. Amadamiro nafa hospitaale xissame dayi manni lowo manni xissame daannokkihura hiissinayi hee'noommo tikikkilete hikkiminnaho yinayi hee'noommo. Foolu hasiisahura intubeete assine yannanke adhine lamala barra 10 barra keeshshine bisisi umosi vayrese ganame fayite asse hura geeshsha barra yinayi hee'noommo. Kayinni Xaaliyaanaho hattee dikkitino. Baalu manni mitte yannara dhiwame. Mitte yannara dhiwamaa woyte ikko wona hospitaale onte mancho calla astanaggaddaa ikkiro lemu manchi daanno. Lemunku manchi ventileeter maashinete ma wora hasiissahero hiikkoye worattoro dafooti. Silezi ontu manchi balaxiu ventileeter maashine amaxxiro ku'u tonaa ontu manchi oksijiinete anje kaehunni fooliishshiranna la''ate. Tini xa Itophiyaho noo health system hospitaalu banke lowo manna astanaggadde chaaltaakkihura fafate noo rayi iseeti danchum. Fanfummoro mimmito gamba yaa hoongummoro anganke hayishshi'nummo ikkiro hasiissaari face mask hoccono ikkiro tenne hasaambummo gari wodhinayi fulleemmo ikkiro barra hidhinayi hee'noommo. 2 agana 3 agana 4 agana assinanna kittibaateno daggara chaaltaa vayreseno umise raayitayi hadhara chaaltaa hakka woyte wolootiwa ajjayi ajjayi hadhaahura. Iseeti waanna rayi. Shoolkiti maati wole kayisammora hasireemmoti duucha woyte togoo dhibbi umisinni baa yinayihu hiittoonniiti mannu duucha woyte kayisaana herd immunity yinayiti no. Herd immunity yaa dhibbu manchi noohu giddo 29 manchi woy 20 manchi amadamiro gatihu 29 manchi amadamate chaansesi ajjayi hadhawo amadamiyokkiin. Xa mitte hatteera lawishsha assine kayinsayiti maati? Small pox woy tini fanxaaxu Yurooppete ajjayi daggurono Yurooppete ajjayi daggurono Ameerikaho kayinni 50% neetive Ameerikaho yinoyi manna indijineese ikkiyo manna shitiyotaati leellishawo. Yurooppu hiissi duuchu manni amadamita tini vayrese mittu wolewa sa'ayi mannu umosi immunite develope assawo dhibba gargadhate raayaati. Kayinni ko amadamiyokkiwa mittu dhibbi daye egenniyokki gobba yaa woyte mucucci asse guda. Xa tenne small pox hiissitiyo balaxxe wottadaru lowo reyanni qarrisita tsaanfoyi gari mayitawo shiima shiima vayrese uyitayi mannu antibody develope assawo gede assite hakkaanni gargartiyo yine. Konni daafira xa ninkera noonke ammaraace maati agadhate mimmito. Herd immunity Itophiyaho shiima mannaati amadamiyo daggawo yine agara dasiissanno. Kittibaate xaa geeshsha 3 aganaati gana 9 woy 12 geya agara hasiissanno. Xagichu xagichu xaa geya tenneeti xagichu konneeti yine fushshinoyihu dino. Konni daafira ninkera noonke ammaraace wole gobbanni wole gobba assitayi noo gari mimmitinke baxxate koye precautionete yinayita seekkine agadhate yitaataati kayisa hasireemmo. Wole hospitaalete noorira fayyimmate agarooshshira kayisa hasireemmo maati? Yannankeno gooffano dokter dancha kayisottona ledo amattisse ki'ne hakkiicho bashitanya maati tini covid amaddiyo bashitanya akkantine dagginayi wote mini'nera dagginayi wote hiittoo xiniqqaaqeeti assitinayihu hakkiicho yawu bashitanyu ledo xaaddinayina yitaata mitte fayyimmate ogeeyyenkerano yiittoreta xa'mo ka'ehuraatina. Sorry interrupt assummoyina. Dancha. Okay, dancha. Ninke ani xa personally ani assayi noommota kuleemmo'nena ani xa hospitaale hareemmo woyte wole uddanooti uddire hareemmo hospitaale mare eayi uddano qayyadhinayirino uddano'ya wole uddano qayyadheemmo hakko hospitaale scrubete nayite. Iskiraabe'ya uddire kowi uddire maroomma addiwa woreemmo vayiresete kikkisamiyokkiwa. Hakki iskiraabe uddire hose hakko laeemmore la'ayi hose higeemmo woyte xaano shaawore'ya adhe hakkonni hospitaalete fulummokki shaawore adha hongirono sanitayize assiniro lowota qarru dino, mineno dange adha chaallayi. Hospitaalete fulummokki hattee uddiroommo iskiraabe raayinayiwa risaykile assinayiwa raayeemmo sanitayize hayishshitaariwa yaate. Wore wona adha roommo uddano uddire kikkisanteyokkita mini'yara dayemmo. Minira dayemmo woyte minira eummokkinni caamma'yano hakkoye uddiroommo uduunneno barrete raaye. Mini'ya beetesebe'yara adhe dayemmokki gede. Barrete ore ayisoleete asse baagete giddo woyinim qixxeessoommoha wore. Qixxeessoommoha wore kae mittore kisummokki qaxxita shaaworete minira hareemmo. Shaawore adheemmo, anga seekke hayishireemmo, lemuu sasu sakiida sajjuu sakende geya hayishireemmo. Hayishireemmo woyte betele iibbado waa anfiro, iibbado waa afi'niro danchaho. Yaa koye Ameerikaho iibbado waa hakkiisha shaaworete qarru nookkihura baalanti sisteme hattoo loossaahura istiime assa waa afi'ne hakkuyinni hayishi'niro betele tini vayrese iibbadoricho dichaalta. Iibbadorichi hayishi'niro woyya. Lemuunni mitu mittu daqiiqi geya shaaro adhine ka'ne tenne hinko'ya hayishireemmo, hinko'ya hayishire kae lulluqateemmo. Lulluqata betele vayrese hayilete qannassa. Seekkine kowira kokke iilliyaho gede lulluqante. Hakkii lulluqante kae hiisseemmo indegena biliichete wona dawammo woyte kikkisoommoricho seekke wole mine'ya noo maate'ya kissukki wonare seekke feemmo yaate. Kowiicho noorichi laayisoolete woy biliichete ikkara chaala seekke indegena wona eummo doogo hare fee hakkuyi gedensoonniiti. Umo daanni hee're mine'ya maate'ya xaadate raadiyeemmo mito boode saate agareeti. Hashsha dawummoro soodu geeshsha insawi baxxeeti. Bashsho gede qaaqqo'ya raadiyeemmo dishiqeemmo, lowota sunqano disunqeemmo, fafa hasiissaa mannuyi. Konni daafira xa hakku heedhinoeri xeenu baalemuyitte woy fayyimmate agaraano issa hasiissa'ne iskiraabe hospitaalubbate duuchate nookkihura umi'ne uddano hospitaalete uddidhinayitanna gobbaa uddidhinayita baddine raayyitinoommero hidhitinoommero dancha. Loosiisacha lame lame uddano woy sase uddano hidhitine wodhitiniro hakko hospitaalete giddo uddidhinayita hakkeeshsha lowota kabbaddaaha dilawaa. Ise wodhitine fultinayi woyte hattee hospitaalete uddine uddano adhitine gobbara fultinayi ikkiro hadhinayi baajaaje no, makiinu no, baalunku amadamaraati yaate. Vayirise hakkaa higge sa'ara ikkitahura chaallummoro addi uddano uddirate hospitaalete betele xammannu xissamaano dagga daa jammartaa woyte giddo loonseemmori addi uddano uddi'nummoro danchaho yitaate. Betele lulluqata raa hayishshiranna lulluqata hayilete kaa'litawo yitaate. Konni qaxari health public health rayi koye hospitaalete loossara shiima sayiseemmori maati duucha controversial ikkiyorichi noona tenneno sayisummonte gede xaa geya loonsayi hee'noommoti PCR RNA virus detect assitaate xa xa konni ka'a coyi'reemmore roore Ingilizenya horoonsira coyi'reemmo insa affaahurana wolootu macciishshitinayiri takataattaltinayiri heedhinoyiri sao xa'meemmo. PCR RNA vayiresete nayite RNA detect assitaate. Xa kayinni konni gedensoonni serological test jammarrammora. Serological test yaa antibody test yaate. Antibodete yaa mittu mittunku manchi xissami gedensoonni hattoo dhibbi hige dhiwamaakki gede gargartawo pirootiinete yaate. Bisinke loosaate. Xa huffannate amadamino manni layinkito huffannate amadamaakkihu maati antibody produce assahuraati. Hatti maaho kaa'lita xa Ameeriku mangisteno xaa geeshsha iskiriine assitino gari kuni uyinoyi xa yinanni hee'noommo riippoortera aleenniiti mannu infektide ikkino. Wona yuummonke gede settawo anga manni malaatu nookkiha sa'aahura di xa riippoorte assini mannu aana rooru manni dhiwameyo yitaata raayitaahura iskiriininge jammartaraati. Maasiiv iskiriininge raayite ku dhiwame huriyo manna loosuyiwa qolate kaa'litawo yaate hatti. Layinkita manchu mittu dhiwameyo hige amadamate chance noonsa dinoonsa yitaata cheeke assinayi yaate. Antibody lowota ikkitawo ikkiro hige amadamate chancesi lowo shiimate kayinni mittu lamu sasu agani giddo horonta antibody giddosi ba'aa ikkiro hige amadamase chance hayite yaate. Hattee cheeke assinayi xaa geeshsha dino. IgM na IgG ti cheeke assinayihu IgM early infection leellisha, IgG late infection leellisha. Hattee kayinni konni gedensoonni tira yineemmo. Konni daafira PCR loonsanni hee'noommo. PCR duucha woyte xaa geeshsha noo xiinxallo maassitaa mittenge loonseenna negative ikkituro clinical indexaችሁ suspicionaችሁ high ከሆነ ላይንኪታ lenday manchu minira rekki ላይንኪታ loonseenna negative ikkituro chest x-ray እና CT scan ወይም inflammatory marker ይናል ferritin፣ C reactive protein፣ LDH፣ D dimer፣ chest x-ray abnormality iibbabbo hakkuri heedhuro ላይንኪታ qolle mirro loonseemmo. ላይንኪታ loonseenna xaano negative ikkituro sayikkita loosaa mannino no. Sayikkita loonseenna negative ikkituro በተለይ shoolkita gedensoonni positive ikkate chance shiimate. Tenneno coyi'roommona lamala angaati positive ikkitaahu, sajjo anga negative ikkitaahu. Leddine loossinanni woyte layinkita sayikkita leddinanni woyte positive ikkawo. Hakkuyi gedensoonni kayinni negative ikkawo. PCR te loonsanni hee'noommoti kayinni mule serology jammarreemmo. Serology በተለይ umo 10 barri giddo antibody production heedhakkihura positive dikkita. Wole misconception maati, ACE inhibitor adhawo manni kun ደም ግፊት noonsa manni ACE inhibitor yinanni xagga jettuuti lisinopril, captopril, enalapril yinanni xagga confusion no. Mayra? Tini virus receptor active kiiro leddahura tini ACE inhibitor vaayirasete leddara chaaltawo yite duucha raayita. Kay Ameeriku Cardiologyte Association woy Heart Association no mayita konni albaanni adhayi noo manna uurrissino. Konni albaanni hakkuri xayuummo kiirummo xagga adhayi noo manna adhaa qaxxalawo gede assate, refill assate. Haaroo jammarraha kayinni at least 14 barra xissamewo ikkiro saa geeshsha agurano woyyitara chaaltawo. Kayinni ትክክለተni indication heedhusiro uyitinara chaaltine. ሙሉ በሙሉ ACE bashsho adhayi noo manni lisinopril kiirummore uurrisa kowiicho recommend assawu dino. Xaani noommo hospitaale eessinayi hee'noommo. Konni albaanni adhayi noo manni dayiro vaayirasete positive ikkirono qaxxallayi hee'noommo, adhitine uyinayi hee'noommo. Haaroo jammarreemmora kayinni symptoms ወይንም tin malaatta qannassa geeshsha 4-5 barra agarre hakkuyi gedensoo jammarrayi hee'noommo yaate. Wole oksijiinete, oksijiine duucha woyte oxygen saturation layina honsayina 2% worora ikkitawo ikkiro hakka woyte oksijiinete ma worate mancho. Yaw Itophiyaho xa duucha hospitaalubba laeemmo woyte algalla qixxeessitanni no mangistena oksijiine dinona alga qixxeessitinanni heedhino rayi በጣም dancha assitinanni heedhino, addinta galatammora hasireemmo. Kayinni mittu mittunku algi mine mereero oksijiine wortinoomero danchaho. Tini በተለይ quarantinete stage fultine isolationete hadhinayi ikkiro mannu daanno oksijiine hasirakki ikkiro minisira harara chaalahura, kayinni ku'u hakko keeshshawo ikkiro oksijiine hasiissahura oksijiine te ra mule aga wodha danchate. Xaanni jammarre oksijiine ready assa. Shoolkiti xa kowiicho duuchu assinayi hee'noommo maati, mannu foolu taao ikkiro godowu goxisa danchate. Oksijiine በተለይ 2 ሊትር 3 ሊትር hasiissawo ikkiro mine heedhinoyi manni nafu foole tayisa'nera yoriro badhete goxxineenna foole tayisi'niro godowu goxxe togo shiima yanna mitte saateno ikkara chaalawo, 30 daqiiqano ikkara chaalawo. Godowu goxxinayi ikkiro shombu fa'namatenna oksijiine eate rayi lexxitaahura godowu goxa danchate. Godowu goxinsayikki manni በተለይ umosi haweyo manni, qaaqquulle digoxinsayi godowu godowinsa foolaahura. Idimensa 18 ale ikkiyo manni, umosi afiyo manni godowu goxa chaalawo gagasosi worara firaashete widira qo'le yaate. Wole reinfection እና recurrence yinayiti xa South Korea በተለይ ሪፖርት assayi noona konni albaanni amadame huriyo manni xaano indegena amadamayi no yinayiti information noona. Hatti xaa geeshsha ትክክል ikkiteyotanna ikkiteyokkita anfoyiri dino. Mayra? Xaa geya keeshshiteyoti virus viral particle tin RNA yinayiti 32 barri geya keeshshiteyo. Umo test assite negative ikkiteenna higge test assitawo woyte positive ikkiyo mannaati xa reinfectionete recurrencete yite coyidhayi noohuna. Dokter, saatenke gooffano daafira haransiteenna wole barra qaxxalleemmo ይቅርቱ ledo. Okay, ስለዚህ hiitteetiro anfoommokkihura hattee qaxxaltaara hasaawa chaalleemmo. Wole amate godowi saatera woy ilate saatera amate qaaqqo sa'a yinayitera koye New York hospitaalete 290 check assinoye, Chayinahono 112 lamala 12 ilate dayino amuwa cheeke assinoyi breast milkete woynim amate uduun amate ado amate unuuni ado giddo vayrese dianfoyi. Qaaqquulleno 6 qaaqquulle ilami gedensoonni cheeke assinoyi, dianfoyi vayrese. Vertical transmission nootanna nookkita xaa geeshsha dino yiteeti raa yitaano, ግን konni ka'a raa ikkita hadhawo ikkiro hinge hasaambammora chaalleemmo. I think akkeeshshaati lawe. Wole maati xeenu baalemira kayisammora hasireemmo, clot koye የደም መርጋት blood clot lexxitayi hadhaataati riskese በተለይ increase ikkitawo COVID noo mannirana hospitaale daanno manni lowo geya xissamiha anqasaaqasa goxiyowa nafu heere lekkasi milli assirawo gede assa, ካልሆነ heparin ወይንም Lovenox yinayita xaqqa'mine clot develop assaakki gede assa danchate. Kowiicho xa ninke baalunku mannira shiimare kaffitiyo di prophylacticena kaffitiyo Lovenoxete ወይንም heparinete dose yineemmona, hakko hatti nookki ikkiro mannu at least lekkasinna angasi noowa alga goxe calla keeshsha ikkikki milli yaanno gede assa danchate yitaate. Ane widoonni nooti hakkeeshshaati. Wole hasiissaari heedhino? Galatteemmo dokter. እንግዲህ wole barrano qarrinse'ne minalbaati harunsaanonke xa'mo xa'mitawo gede assa dandiineemmoha lawaae. Hatto assine ka'ne xa'mubba haa'ne ki'ne ogeeyyeno woluuddeno lende raayineemmo. Minalbaati Tsaggish, mitte coyira hasireemmoti xaa kageeshsha daye shiqe hasaawayi noommo ani looseemmo hospitaale aqwaame dikkiyo, rikerdete ane umi'ya aqwaameeti na galaxxeemmo. እሺ lowo geya galaxxineemmo harunsaanonkena daataanonke minalbaati 10 geeshsha sayinsoommoha lawaae teknikete baalemuyinke kulano garinni tennera sao xa'minanni kuyi ka'a demmo halashshine xa'mo la'ahunna harunsaa manni kayiseenna togo ogeeyye xa dagge nooreno woluuddeno lende ki'newa haa'ne hala'ladunni tenne aana shiqinsheemmo. Wole qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni yaa baxeemmo. Ayirraddu wosininke, koyishshanke ayirrissine daggine yanna'ne uyitine ledonke sayissinohura harunsaanonke su'minni lowo geeshsha galaxxeemmo. Keeru keeshshe, keeru xaadonke dagga yannara.